Mae lot o genod yma'n dioddef o iselrwydd a wedyn ni fatha chwiorydd i gyd efo'n gilydd. Mae gennym ni o leia 25 o enod, jyst eisiau chwarae ffwtbol. Sa'n rheswm bod ni'n cael, mae gennym ni ddigon o chwaraewyr. Dda bod nhw wedi gallu gwneud tîm datblygu, jyst mwyn i ganol dotha ni sy'n wrach methu mynd i'r tîm cyntaf yn cael cyfle, cael gêm wythnosol. Mae gennau 2 frawd hŷn sy'n ffwtbol mad. Dwi wedi bod yn cael dragio i gemau pêl-droed ers dwi'n cofio. So, mae'r diddordeb wastad yna. Dyn ni'n mynd i gemau Wrexham, dyn ni'n bod ar y Caerdydd, i Watcha Cymru. Ti'n gwybod pryd mae ffwtbol ar y teledu, mae sgrechiau mynd rhwng ti. So mae ffwtbol yn rhedeg yn y teulu. Dwi wedi bod yn chwarae rwan am tua 12 mlynedd, dwi'n meddwl. Mae dda i jyst di-stresio. Mae dda i cael meddwl clir, dwi'n meddwl. Da ni'n chwarae yn well yn erbyn tîmau well. Dwi'n meddwl, da ni wedi gwella yn y tymhora diwethaf. Mae gallu mynd dda fel coach. Gallaf ni ddatblygu fwy fel chwaraewyr a fel tîm. It's so important that these women do actually play football. Yeah, some have had anxiety, some have had stress issues, some even have been out of the game 14 years. I mean, they're just itching to play. Mae lot o genod yma'n dioddef o iselrwydd a lot efo problemau personol. A mae jyst yn gret i pawb dod allan eu hunain, bod rhan o tîm, siarad, rhannu hanesion a bywydau. Wedyn ni fatha chwiorydd i gyd efo'n gilydd.